מיר הייבן אן בסייעתא דשמיא מסכת סוכה, דף מ"ט עמוד א'. לאמיר נעמען דף מ"ח עמוד ב', גאנץ אונטן ביי די צוויי פינטלעך. תנו רבנן, מעשה בצדוקי אחד שניסך על גבי רגליו. ווי מ'האט שוין אויסגעשמועסט, די מצוה פון ניסוך המים שטייט נישט אין די תורה. ס'איז דא הלכה למשה מסיני, אדער א דרוש פון פסוקים, אבער קלאר אין די תורה שטייט עס נישט. ווי מיר ווייסן דאך די צדוקים, זיי האבן נאר געהאלטן פון תורה שבעל פה און נישט פון תורה שבכתב, פארקערט נאר פון תורה שבכתב און נישט פון תורה שבעל פה. איז זאגן זיי קוק הער, די גאנצע ניסוך המים, אין תורה שבכתב שטייט עס נישט, נאר אויב אזוי, מיר האלטן גארנישט פון דעם. איז געקומען דער כהן, איז געשטאנען דארטן אויבן, און ער נעמט די וואסער, און ער גיסט עס אנשטאט אריינצולייגן אינעווייניג אינעם כלי זאל שפעטער אריינגיין אין די שיתין, גיסט ער עס אויף זיין פיס, כדי צו מבזה זיין און ווייזן אה, די גאנצע זאך איז א אויפגעבאקענע מעשה, נישט דא קיין מצוה פון ניסוך המים. שטייט נישט אין תורה שבכתב. אה, תורה שבעל פה? ניין פון דעם גלייבן מיר נישט. אבער וואס? וגרמוהו כל העם באתרוגיהן, דער עולם האט אים באווארפן מיט אתרוגים, ווי רש"י לייגט צו שטיינער אויכעט, דאס הייסט מען האט אים באווארפן, מען האט אים געוואלט ווייזן, שייגעץ דו גיי ארויס פון דא. ואותו היום נפגמה קרן המזבח, וואס איז אבער געשען איז, דורך דעם וואס מען האט זיך געווארפן דא די שטיינער, די אתרוגים, איז קאליע געווארן די קרן פונעם מזבח, דאך געווען פיר קרנות אויף אלע פיר עקן פונעם מזבח, איז איינס פון זיי איז קאליע געווארן. והביאו בול של מלח, מען האט געברענגט דארטן, אזוי ווי מלא אגרוף, א טפח, פון זאלץ, וסתמוהו און אזוי האט מען עס צוגעפעטשט, אזוי האט מען פארראכטן דעם מזבח מיט דעם. לייגט די גמרא גלייך צו, לא מפני שהוכשר לעבודה, נישט ווייל דורך דעם איז עס יעצט כשר לעבודה, אלא מפני שלא יראה מזבח פגום. פשוט די מזבח זאל נישט אויסזען פגום. אוודאי נוצן די מזבח מיט א צובראכענע מזבח, די קרן איז קאליע געווארן, ווילאנג ס'נישט געווארן פארראכטן קען איך עס נישט גיין נוצן. די patching up work איז פשוט צו ווייזן אז כאילו, וואס לאזן א מזבח צובראכן ביז מ'קען עס פאררעכטן, לאמיר עס אביסל שענער מאכן פאר דערווייל, פשוט עס זאל נישט זיין קיין בזיון, אבער נישט אז דורך דעם קען איך עס נוצן. שכל מזבח שאין לו לא כבש, ווייל יעדע מזבח וואס האט נישט קיין כבש האט נישט קיין ramp, ולא קרן, ס'האט נישט די פיר קרנות פון אלע פיר זייטן, ולא יסוד, ס'נישט דא די יסוד וואס גייט ארום, ולא ריבוע, און ס'איז נישט קיין פונקטליכע square, פסול זאלסטו וויסן, די מזבח איז א פסול'ע זאך. פסול לעבודה דאס פסול פאר די עבודה. רבי יוסי בר יהודה אומר, אף הסובב, די סובב איז אויך א זאך וואס איז מעכב, די סובב וואס איז האלבוועגס אויפן מזבח כדי ארום צו גיין די מזבח, דאס איז אויכעט מעכב. און פאר דעם זאגט די גמרא, וואס מען האט דא געטון, מען האט פארראכטן דעם קרן, דאס איז נישט געווען כדי צו כשר'ן דעם מזבח, ווייל אז ס'פעלט א קרן פעלט עס, דארף מען געהעריג איבערמאכן א פרישע קרן, נאר דערווייל האט מען אריינגעלייגט זאלץ, פשוט מפני שלא יראה מזבח פגום. אמר רבה בר בר חנה אמר רבי יוחנן, האבן מיר שוין גערעדט פון די שיתין, האבן געזאגט אזוי, רש"י האט פארשטאנען, מען גייט דא מקיים זיין די מצוה פון ניסוך המים, so איינער שטייט מיט וויין, איינער שטייט מיט וואסער, מען האט עס אריינגעגאסן אין די כלים, די כלים האט געהאט א קליינע nozzle פון פראנט, איינס געווען אביסל ברייטער, דער פון וויין, דער פון וואסער געווען אביסל שמאלער, כדי עס זאל זיך אויסענדיגן די זעלבע מינוט, אבער עס איז געקומען צו פליסן אויפן מזבח, און שפעטער איז אריינגעגאנגען א לאך וואס דאס איז אראפגעגאנגען צו די שיתין. שיתין איז אזא א ליידיגע פלאץ וואס דארטן פילט זיך עס אן, ווי מ'וועט זען דאס נישט סתם עפעס א גארנישט, ס'איז עפעס א שפעציעלע פלאץ. און אויף דעם זאגט די גמרא אזוי, אמר רבה בר בר חנה אמר רבי יוחנן, שיתין מששת ימי בראשית נבראו, די שיתין איז אזא חשוב'ע פלאץ, מששת ימי בראשית איז דאס באשאפן געווארן. שנאמר אזוי ווי די פסוק אין שיר השירים זאגט אונז, חמוקי ירכיך. דיינע באהאלטענע שויס, דיין thigh, וואס איז באהאלטן, ס'איז צוגעדעקט, כמו חלאים, ס'איז אזוי ווי תכשיטים, אזוי ווי שיינע צירונגען, מעשה ידי אומן, דאס איז די מעשה פון א גרויסער פאכמאן. עס טייטשט דעם פסוק אזוי, חמוקי ירכיך, אלו השיתין. ירכיך, אזוי ווי זיי זענען באהאלטן און צוגעדעקט, איז אויך די שיתין זיי זענען צוגעדעקט. פארוואס? ווייל עס ליגט אונטער די מזבח, זען קען איך עס נישט, איז דאס אזוי ווי די thigh וואס איז אייביג צוגעדעקט, און אלו השיתין. כמו חלאים, זאגט ער וואס מיינט עס, שמחוללין ויורדין עד תהום, אנשטאט צו טייטשן אזוי ווי תכשיטין אזוי ווי צירונג, טייטשט עס שמחוללין זיי זענען hollow, זיי זענען ליידיג אין אינעווייניג, ויורדין עד תהום, דאס הייסט די שיתין איז עפעס א ליידיג כאילו א pipe וואס איז ליידיג פון אינעווייניג, און ס'גייט אריין ביז צו די תהום פון די וועלט. מעשה ידי אומן, זו מעשה ידי אומנותו של הקדוש ברוך הוא, דאס איז די האנט ווערק פונעם אייבערשטן אליינס, די גרויסן אומן, דער אייבערשטער ער האט עס געמאכט, ער האט געמאכט זיכער אז ס'איז דא די שיתין. תנא דבי רבי ישמעאל, בראשית, די ערשטע ווארט אין די תורה, די ווארט בראשית, אל תקרי בראשית, אלא ברא שית. ווי מיר שפעטער זעהן אז פון דעם איז באשאפן געווארן די גאנצע וועלט, ס'איז עפעס א גאר א הויכע פלאץ דאס. ווי זעה איך דאס? דאס איז די ערשטע ווארט אין די תורה, בראשית ברא שית, דער אייבערשטער האט באשאפן די שיתין. תנא רבי יוסי אומר, רבי יוסי זאגט אונז, שיתין מחוללין, די שיתין זענען האלאו, ס'איז ליידיג פון אינעווייניג, ויורדין עד תהום, און ס'קומט אן ביז צו די תהום פון די וועלט. שנאמר אזוי ווי ס'שטייט אין פסוק, דאס שטייט אין די תוכחה וואס ישעיהו האט גערעדט צו כלל ישראל, און ער זאגט אזוי, אשירה נא לידידי שירת דודי לכרמו, לאמיר דיר דא פארזאגן די שירה וואס דער אייבערשטער זאגט אויף זיין כרמו, אויף זיין וויינגארטן, די וויינגארטן מיינט ער צו זאגן כלל ישראל, דער אייבערשטער אונזער דודי, לאמיר הערן וואס ער האט דא צו זאגן אויף זיין כרמו, אויף זיין וויינגארטן אויף כלל ישראל, און ער זאגט אזוי, כרם היה לידידי בקרן בן שמן. איך האב דער אייבערשטער זאגט איך האב איינגעפלאנצט א וויינגארטן אין א מורא'דיגע שיינע פלאץ, בקרן בן שמן, אין א ווינקל אין ארץ ישראל וואס איז בן שמן א פעטיגע פלאץ, א געשמאקע פלאץ, א שיינע פלאץ. און ער זאגט ווייטער, ויסכהו, וואס איך האב געטון דארטן, איך האב עס ארומגענומען מיט א גדר, איך האב געמאכט זיכער אלעס איז סעיף דארטן, איך האב עס ארומגענומען. ויסלקהו, די אלע שטיינער וואס זענען געווען דארטן, די אומות העולם וואס זענען געווען דארטן, וואס זיי קענען אפפירן כלל ישראל פון די ריכטיגע וועג, איך האב זיי אוועקגענומען. ויטעהו שורק, און איך האב איינגעפלאנצט דארטן גפנים, איך האב איינגעפלאנצט דארטן מיט די שרשים גוט אוועקגעלייגט דארטן גוטע גפנים. ויבן מגדל בתוכו, איך האב געבויט א טאוער אינעווייניג, זיי זאלן צו היטן, וגם יקב חצב בו, און אויך א לאך, אזוי ווי מען פרעסט וויין, ערשט פרעסט מען און שפעטער גייט עס אריין א לאך וואס דארטן האלט זיך די וויין, דאס האב איך אויך איינגעפלאנצט דארטן. וואס הייסט, דער אייבערשטער וויל זאגן קוק אהער כלל ישראל, איך האב ענק אלעס געגעבן, איך האב דיר געגעבן א הערליכע לאנד, איך האב דיר געגעבן די בעסטע פלאץ, א פלאץ וואס איז סעיף, א פלאץ וואס איז ליידיג, פשוט פארוואס זאלסט האלטן תורה, מצוות, מעשים טובים, און וואס איז געשען מיט ענק? וואו זענען געגאנגען? דאס איז געווען מיין תכלית, קוק וואס ענק האבן געטון. דאס איז געווען די נבואה וואס ישעיהו האט גערעדט צו כלל ישראל בזמן די ערשטע בית המקדש. אבער טייטשט יעצט די ווערטער און זאגט אזוי, ויטעהו שורק זה בית המקדש. דער אייבערשטער זאגט, איך האב דארטן איינגעפלאנצט, וואס האב איך איינגעפלאנצט דארטן? איך האב אוועקגעלייגט די בית המקדש, וואס דאס איז די שורש פון כלל ישראל, דאס איז די קאנעקשאן צווישן כלל ישראל מיטן באשעפער. ויבן מגדל בתוכו, איך האב געמאכט א טאוער, וואס מיינט מען דא די טאוער? זה מזבח, אזוי ווי א מגדל איז ברייט פון אונטן עס ווערט שמאלער און שמאלער, די זעלבע זאך די מזבח אויך, ער איז ברייט פון אונטן און ער ווערט שמאלער פון אויבן. וגם יקב חצב בו, און ער האט אויך געלייגט דארטן דעם בור, וואס מיינט ער? אלו השיתין, דאס זענען די שיתין. זעה איך ווייטער די גרויסקייט פון די שיתין, וואס דאס ווערט דא אויך דערמאנט אין דעם פסוק. תניא אמר רבי אלעזר בר צדוק, לול קטן היה בין כבש למזבח במערבו של כבש. מען דארף דאך אויסרייניגן די שיתין. ער איז זיך חולק און ער זאגט ס'נישט דא געווען קיין שיתין וואס גייט אראפ עד תהום, נאר וואס ס'האלט זיך ערגעץ דארטן אויפן מזבח, ס'גייט אריין אין די לעכלעך, אבער היות די ערד פון די פון די גאנצע בית המקדש איז דאך געווען פון שיש, אויב אזוי בלייבט עס דארטן. און כדי דאס אויסצורייניגן, און איך האלט נישט פון די גאנצע שיתין, זאגט ער געווען דארטן א קליינע לעכל, ס'איז געווען דארט לול קטן, היה בין כבש למזבח במערבו של כבש, אויפן מערב זייט, אויפן לינקע זייט פונעם מזבח ווען מ'קומט ארויף די רעמפ איז געווען דארטן עפעס א קליינע עפענונג, ואחת לשבעים שנה פרחי כהונה יורדין לשם, זענען די יונגע כהנים זענען אראפגעגאנגען צו דארטן, ומלקטין משם יין קרוש, האבן זיי דארטן אויפגערייניגט ארויסגענומען די יין קרוש פארגליווערטע וויין שדומה לגילי דבילה, וואס איז ענליך אזוי ווי א גילי דבילה געפרעסטע פייגן. ובאין ושורפין אותו בקדושה, איז וואס האט מען געטון דערמיט? מען האט עס פארברענט בקדושה, שנאמר אזוי ווי שטייט אין פסוק בקודש הסך נסך שכר לה'. און ער דרשנ'ט און זאגט אזוי, כשם שניסוכו בקדושה, אזוי ווי די ניסוך היין, אזוי ווי די ניסוך וואס איך מאך דא, איז געווען בקדושה, דאס הייסט מען מאכט עס אין די עזרה אינעווייניג אויפן מזבח, כך שריפתו בקדושה, איז דא אויך ווען איך קום עס ארויסרייניגען, און איך נעם ארויס דא די אלטע פארגליווערטע וויין וואס ליגט דארטן אינעווייניג, קען איך נישט סתם פטור ווערן דערפון ערגעץ, נאר איך לייג עס אויפן מזבח און איך דארף עס פארברענען אויפן מזבח. פרעגט די גמרא איין מינוט, מאי משמע? הסך נסך שכר להשם, שטייט נישט קיין ווארט דארט פון שריפה. איז אוודאי די בשעת מעשה ווען איך מאך די ניסוך היין דאס דארף זיין בקדושה, אבער שפעטער פארברענען ווי ווערט דאס דערמאנט אין דעם פסוק? און אויף דעם פרעגט די גמרא מאי משמע ווי קומסטו אן בכלל צו דעם? אמר רבינא זאגט רבינא אתיא קודש קודש, כתיב הכא בקודש הסך נסך, דא אין פסוק שטייט ונסכה רביעית ההין לכבש האחד בקודש הסך נסך שכר. לשם. וכתיב התם אין די אנדערע פסוק שטייט דארטן אין פרשת תצוה שטייט ושרפת את הנותר באש. לא יאכל כי קודש הוא. אזוי ווי דארטן כי קודש רעדט מען דאך פון שריפה, דאס הייסט מען פארברענט עפעס, איז אויך דא אין פסוק ווען ס'שטייט בקודש הסך, די קודש זאגט מיר אז מ'רעדט דא פון פייער, מ'רעדט דא פון עפעס פארברענען. און יעצט וואס איך ווייס אז מ'רעדט פון פארברענען, זאג איך אה, ונשכר רביעית ההין לכבש האחד, וואס דארף איך טון? בקודש מיינט אויך פארברענען, הסך נסך שלך לשם אז דאס דארף אויך זיין אין קודש, אזוי ווי דארטן, אזוי ווי די עקשעל ניסוך היין, דאס דארף זיין בקודש, דארף זיין אויפן מזבח, איז אויך די פארברענען וואס ווערט דא דערמאנט אינעם פסוק דורך דעם וואס עס שטייט די ווארט קודש, און קודש לערן איך יעצט אז ס'מיינט הייליג, און ס'מיינט נישט נאר הייליג ס'מיינט שריפה, דאס מוז אויך זיין אויף א מקום קדוש. און דאס די גמרא זאגט טאקע, כשם שניסוכו בקדושה, כך שריפתו בקדושה. האט מען ארויסגענומען פון אינעווייניג די וויין, ס'איז געווען אינגאנצן פארגליווערט, אינגאנצן אזוי ווי א עיגולא דבילה, וואס האב איך געטון דערמיט? כ'האב עס געלייגט אויפן מזבח, כ'האב עס פארברענט במקום קודש.